O, jiex naaiv daaih ih hnoi maaih ziouc nongx nyei, naaiv mbuo nyei sen daaih gorngv wuov, yietc zeix hnyangx sen daaih ih ndorm, haiz sen naaiv mbuo nyei faah hlaax ih ndorm Tin-Hungh aengx gorngv dien jauv. Haiz 29 ih ndorm naaiv liuz aqv, ninh aengx gorngv deix daaih bun mbuo naaiv miuc nyei mienh yietc zungv. Mbuo koi nzoih nqaav mbuo se-gorx doic nyei miuc nyei jauv, haiz gorngv daaih bun mbuo bieqc hnyouv. Haiz naaiv se gorngv daaih ih ndorm naaiv norm doz, naaiv mbuo nyei yaangh doz naaiv se gorngv norm zipv norm doz nyei jauv, zipv norm sic jauv bun mbuo fun-faqv naamh nyouz yietc lungh ndiev nyei jauv oc. Bun mbuo 12 fingx mienh maanc baeqc fingx, mv maaih miuc wuov deix mbuo yaac mv dungx faix hnyouv. Yie mbuo sen daaih bun nzoih doz mbuo fih hnangv nyei, fai mbuo mbenc nzoih sic jauv, mbenc nzoih fei suiv hnangv nor. Yie gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanc baeqc fingx liuz, norm doz se mienh gorngv heuc wuov Yunh Mouc Doz, Yunh Mouc Doz, Yunh Mouc Nqoi, yangh doz ndaix nyei doz. Se gorngv deix bun mbuo mienh maanc baeqc fingx. Haiz liuz dongh mbuo deix waac se daaih dongh deix loz-waac lorqc, daaih dongh nyei nor, mv baac gorngv norm cuotv mi'aqv, mv baac ih ndorm ninh aengx ganh gorngv deix daaih bun mbuo, dongh wuov mbuo miuc-ziouv, biopv mbiauz gox, liuz hitv deix gorngv mbuo gorngv wuov buatc guaix nor, mv zeiz guaix oc. Naaiv Tin-Hungh gorngv nyei jauv haic yie, se yie gorngv mbuox ninh nyuoqc mv dungx bun cuotv hnangv naaic. Cuotv naaic daaih dangh ninh mbuo gamh nziex haic nor, ninh mbuo gorngv benx guaix aqv nor, maaih deix haiz hnangv naaic gorngv. Tin-Hungh gorngv haic yie zunh waac mbuox ndaangc mbuo, miuc-ziouv mbuo wetv daaih biopv mbiauz gox naaic, buatc nziaamv, mv buatc nziaamv nor mbuo buatc mbiauz jiex nor, ninh gorngv hnangv nor. Buatc naang kuing wuov naaic, mv zeiz guaix oc naaic. Yie mbuo ziangx mbuo, mbuo buatc liuz nor mbuo yaac mv dungx faix hnyouv, mv dungx gorngv benx guaix. Mbuo buatc liuz, miuc-ziouv buatc liuz, mbuo ganh buatc liuz yaac mv dungx gorngv mbuox haaix dauh. Sekv njiec nyei yiem hnangv nor naaic doz oc. Yie se gorngv deix bun mbuo mv benx hnyouv oc. Mbuo miuc-ziouv buatc mv baac mbuo wetv nor mbiauz gox wuov. Liuz nzuonx nor dorh mbiauz gox biopv jienv jiex geh zorng ndiev naaic. Liuz nzuonx nor zorqv hongh daaih biqv daaih, biqv daaih ndapv jienv, daaih hnangv ndau mbuo dingc biauv-deic nor, zorqv wuov mbiauz gox dapv jienv ga'ndiev liuz zorqv hongh gomv jienv gu'nguaaic, ndapv jienv corng jienv lorz ga'naaiv nie, la'bieiv ndapv jienv, nie yaac duqv ndapv jienv mbuo nyei hongh gorqv, baeng jienv njorngh nyei ndapv jienv hnangv nor. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo duqv hiuv oc. Naaic se hitv deix wetv daaih liuz aqv, zorqv kuaaiv hongh aqv beu jienv naaic mbiauz gox dorh jienv nzuonx aqv. Nzuonx daaih hnangv yie gorngv wuov ei jienv loz wuov daaih bun mbuo mienh maanc baeqc fingx maaih wuov deix hmeiv aqv. Mbuo nzuonx nor mbuo jiex ninh wuom wuov deix hmeiv aqv, mbuo zorqv daaih zouv daaih camv deix zoqc deix bun mbuo yiem zoux gong zoux miuc nyei mienh, bieqc naaic miuc zoux gong nyei mienh, dengh sic mienh nyei naaic gu'nyuoz. Zouv daaih domh nzoih yietc zungv zoux gong mienh nyanc hnangv nor, dongh mbuo dongh wuov mingh yangh doz haaix bun ninh mbuo deix naaic mbuo zungv yiem naaic miuc nyei mienh zouv daaih deix hnaangx bun nqoi nyanc hnangv nor oc. Dongh wuov zengc wuov deix hmeiv, gorngv taux zengc wuov mbuo bun gau biei norm hmeiv bun gau liuz, zengc wuov deix mbuo nzutv jienv an jienv naaic goux jienv naaic miuc aqv hnangv nor. Gorngv taux hmeiv, bun mbuo nzuonx mingh dapv jienv hungh louh. Liuz naaic se gorngv wuov naaiv lungh zaangc lungh ndiev, hnangv gorngv hnangv mbuo gorngv ndau mbaang ni, lungh zaangc haih mbeux douz, gorngv lungh zaangc douz njiec, mba'ong piqv njiec wuov, mienh gorngv borngz nor mbuo yangh njiec wuov mbuo ga'ndiev mienh maanc baeqc fingx meih. Mbuo mv maaih, mbuo nyei maaih mbuo hmeiv yiem norm hungh louh. Naaic mbuo norm doz yiem naaic, biei norm doz naaic se maaih feix koiv luaa hungh nyei doz caux jienv guaaic wuov taaih yiem taaih yaangh mbuo doz, Tin-Hungh mbuo doz hnangv nor. Naaiv se gorngv deix bun mbuo duqv hiuv naaic biei norm hmeiv naaic funx nzoih yietc dauh mienh norm doz bun mbuo. Liuz nzuonx hnoi, buangh zuqc gorngv ndau mbaang ni, ninh yaac mv mbaang zuqc mbuo biauv-deic. Buangh zuqc douz njopc ni, lungh zaangc douz buov yaac mv buov zuqc mbuo nyei biauv. Ninh gorngv hnangv nor, mbuo nyei fun-faqv naamh nyouz nyei biauv, se douz daaih bun jienv mbuo. Naaiv jienv nyei oc, norm doz naaiv, norm ngaan, norm zipv naaiv se weih hlo haic nyei. Se gorngv deix bun mbuo se-gorx doic yiem haav norm miuc yietc zungv mbuo biei norm miuc nyei mienh duqv haiz liuz, zuqc ei jienv Tin-Hungh naaiv gorngv, yie gorngv nyei jauv naaiv bun mbuo. Liuz nzunc hnoi mbuo hnangv gorngv wetv mbiauz gux. Liuz nor mbuo gorngv hnangv duqv buatc deix jauv naaic, mbuo cin-maanc mv dungx gorngv bun dauh haiz, yaac mv dungx gamh nziex, naaic maiv zeiz guaix. Naaiv yie mbuox ndaangc mbuo hnangv nor, gorngv hnangv ei yie nyei waac naaic, mv bun cuotv aqv. Gorngv hnangv ei Tin-Hungh naaic ninh bun cuotv daaih bun mbuo buatc nyei hnangv nor. Naaiv yie mbuo gorngv jienv naaiv, yie se gorngv mbuox mbuo ndaangc duqv hiuv, mbuo mv dungx gamh nziex oc. Jauv yie se mbuox tong mbuo, naaiv miuc-ziouv mbuo duqv buatc mv dungx gamh nziex, mbuo yaac mv zuqc mbuox haaix dauh, mbuo ganh duqv buatc hnangv nor hnangv. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo nyei jauv liuz, naaiv yienc lungh ndiev nyei jauv yie gorngv dien, naaiv gorngv taux yienc lungh ndiev nyei jauv oc bun mbuo mienh maanc baeqc fingx. Naaiv jiex naaiv mbuo nyei, yie mbuo naaiv taux mbuo nyei naaiv feix hlaax, feix hlaax saeng-ziepc mv ndorm, yie gorngv jienv nyei hnoi feix hlaax saeng-ziepc liuz, yie mbuo maaih norm wuic yiem naaiv ga'ndiev korv hungh mbuo dinc nyei jauv. Naaiv koiv-hungh mbuo jauv liuz nor, yie mbuo ndanc baeng diuh hlaang haih dongz taux mbuo nyei dorngx, dongz taux mbuo naaiv baamh gen daaih ndau seix nyei. Liuz nzunc naaiv naaic ndau wuov lungh zaangc tapv ndau. Yie se gorngv bun mbuo duqv hiuv, baeng diuh hlaang cuotv nor, ninh yietv ndortv njiec nor naaic, ninh ndau haih dongz zuqc haeqv zuqc mbuo mienh maanc baeqc fingx nyei jauv hnangv nor. Dongh naaiv mbuo nyei feix hlaax saeng-ziepc oc. Yie mbuo yie njiec mbuo baeng diuh hlaang, gorngv baeng fong nyei daaih mv tapv duqv zuqc nor, yaac mv dongz zuqc mbuo mienh maanc baeqc fingx aqv. Gorngv haih tapv nor, dongh naaic feix hlaax 14, saeng-ziepc ndorm. Yie mbuo aengx koi norm domh wuic nyei naaic. Mbuo heuc baeng diuh hlaang hnangv nor, lungh ndapv zuqc hnangv nor ndapv jienv naaic diuh hlaang mbuo baeng cuotv. Baeng liuz diuh hlaang liuz nor, jiex hnoi Tin-Hungh goiv yienc lungh ndiev, goiv ziouh dingh, ndunh naaiv ndau biopv njiec, naaiv ndaauh njiec. Ndaauh njiec naaiv yietc norm deic-bung naaiv daaih ndaauh njiec liuz naaic daaih gih bi bungx biopv nyei njiec oc. Ninh jauv naaic hnangv nor, gorngv nziaaux daaih yaac domh nziaaux taux yaac mbuo hlopv ndau ndiangx-gorn yaac yiem mv jienv. Ninh se jauv naaic hnangv naaic. Mv baac mbuo yie Tin-Hungh nyei fun-faqv naamh nyouz mbuo mv zuqc gamh nziex. Haaix nyungc yaac daaih nziouv nziouv naaiv lungh zaangc lungh ndiev goiv ziouh dingh yienc lungh ndiev. Ninh daaih mbuox mbuo gorngv wuov zunh waac daaih bun mbuo mienh maanh goux gorngv wuov protect jienv mbuo ndaangc aqv. Protect haaix nyungc yaac protect jienv mbuo ndaangc liuz, yienc lungh ndiev daaih dongh mbuo mv deix haih cuotv daaih yiem naaiv lungh ndiev buov hung nyei fun-faqv naamh nyouz. Ninh gorngv hnangv nor. Naaiv ndau mbaang biauv ndapv njiec, naaiv ninh se yangh doz ndaix, naaiv ninh se mbuo nyei sin heng, mbuo nyei sin mau. Gorngv gengh dongz zuqc ndapv zuqc mv baac mbuo nyei mienh mv daic. Ninh gorngv hnangv nor mv benx hnyungv mv mun. Mbuo nyei sin naaic ninh ganh maaih doz nyei mau nyei, ndapv njiec mv baac la'bieiv naaic heng nyei oc. Hnangv naaic daaih gorngv heuc yangh doz ndaix nyei doz. Yie se gorngv bun mbuo duqv hiuv nyei jauv. Naaiv nziouv nziouv naaiv ninh mbuo zunh daaih bun mbuo nyunc horngh. Mienh gorngv mbuo hiuv duqv naaiv lungh ndiev haih yienc aqv, hnangv haaix nor haih protect mbuo mienh maanh baeqc fingx. Hnangv nor yie mbuo daaih zunh daaih bun jienv mbuo haih protect mbuo mienh maanh baeqc fingx nyei jauv. Yienc lungh ndiev daaih mv zuqc mbuo mienh maanh baeqc fingx. Mv zeiz nor mbuo mv hiuv duqv nyei mienh aqv, mv zeiz zunh waac daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Goux mbuo mienh maanh baeqc fingx aqv, yienc naaiv taux ziangh hoc aqv, hnangv ndau wuov biauv mbaang njiec ndapv daaih ndapv daic, mingh daaih mingh nzengc yaac zungv mv hiuv duqv yienc nyungc aqv. Hnangv nor, naaiv mbuo nziouv nziouv ninh daaih Tin-Hungh nzuonx yaangh goux ninh mienh maanh baeqc fingx, ninh daaih zunh daaih bun jienv mbuo. Liuz yiem naaiv mingh aqv, mbuo daaih ei jienv ninh nyei jauv hnangv nor, mbuo daaih haih goux duqv mbuo mienh maanh baeqc fingx daaih cuotv daaih yiem naaiv lungh ndiev. Nzuonx yaangh daaih naaiv ninh nyei mienh maanh baeqc fingx naaiv hnangv haaix yaac daaih gapv zunv yiem oc. Yie se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx hnangv nor mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei jauv. Waac dauh ih ndorm aqv, yie se duqv gorngv mv deix jauv jienv naaiv, nzuonx yienc lungh ndiev nyei jauv, ih ndorm siang-jauv hnangv nor, zunh deix bun mbuo sou-gorx doic, yiem huav norm deix biei norm miuc mbuo dauh dauh duqv hiuv liuz, ei jienv mbuo mborqv lorh mborqv nzox nyei, heuc jienv ninh mbuo mingh duqv mbuo maaih dauh, maaih dauh aqv kaav dauh, ciqv diuh hlaang daaih hnangv ndau mbiauh jiex nor, diuh hlaang naaic maaih jienv mbinx nyei. Liuz deix dangh yie daaih ciqv diqv dien bun mbuo mangc oc. Deix dangh yie daaih yie tov yaangc wuov yie qoh jienv cuotv bun mbuo mangc nyei. Mbuo dauh sou-gorx mbuo duqv wuov zipv sic jaauv, bun ninh mbuo m'deix wuov gorngv wuov fin-mienh, ninh mbuo zueiz jienv zipv m'deix sic jaauv, zipv m'deix doz naaic. Meih sai jienv diuh hlaang, m'dauh naaic sai jienv diuh hlaang aqv, zorqv m'deix sic jaauv bun ninh mbuo, ninh mbuo ndoqv m'nqorngv zipv hnangv nor. Deix dangh yie qoh jienv, yie nyatv m'deix hlaang daaih qoh jienv cuotv daaih, dauh dauh m'dauh naaic bun duqv wuov zipv sic jaauv, m'dauh naaic sai jienv jaaiv, sai jienv diuh hlaang, zipv m'deix sic jaauv bun ninh mbuo. Ninh mbuo deix deix zunh nor zuqc jiez sin, souv jiez sin daaih zipv, ndoqv m'nqorngv zipv oc. Hnangv nor, ninh mbuo mborqv lorh mborqv nzox houc jienv ninh mingh hnangv nor oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Mbuo mv maaih miuc wuov deix mv baac yie mbuo yiem naaiv zipv daaih weic puoqc nzoih mbuo nyei mienh maanh baeqc fingx, bun mbuo dauh dauh duqv hiuv. Mbuo duqv wuov mv maaih miuc yiem go mv baac mbuo daaih duqv zipv fih hnangv nyei oc. Liuz Tin-Hungh nyei fun-faqv mingh nziaamv-fei nziaamv-finx, mbuo yaac mv dungx faix hnyouv, yie mbuo duqv bun mbuo, bun nzoih mbuo. Yaac zanc yie mbuo yangh mv baac yangh daaih puoqc mbuo yietc zungv 12 fingx. M'daaih zuqc njaaux ziangx mbuo yangh daaih gorngv wuov zipv norm gorngv wuov tin-yaangh doz bun mbuo mienh maanh baeqc fingx oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh dauh dauh baengh orn oc. Yangh nor jiex liuz bun mbuo cing-gitv dauh dauh gorngv wuov fingx-soqv, Tin-Hungh fingx-soqv ziux nzoih mbuo oc. Dauh dauh buv youc mbuo zeiv-fun oc. Mangc jienv wuov mienh muoz doic hnangv naaiv oc. Hnaangx jiex naaiv hnangv naaiv oc. Cunx diuh daaih nyatv diuh, mv diuh zunh diuh, bieqc diuh daaih nyatv jienv diuh. Hnangv nor cunx jienv naaiv, naaiv zoux ninh jiex oc. Naaiv zoux doh jiex nyei jauv. Hnangv mbuo buatc ndau doh kuqv wuov ninh daaih hnangv nor oc. Naaiv ninh zoux benx hnangv naaiv oc. Naaiv ninh maaih yietc dapv yietc dapv nyei faaux hnangv nor oc. Hnangv nor. Mbuo jangx jienv hnangv nor daaih liuz duqv zanc nyatv daaih nyatv deix douz yaangc bun mbuo mangc hnangv. Hnangv naaiv buix jienv yaac duqv nyei. Hnangv sai jaaiv hnangv nor sai jienv naaiv jaaiv. Hnangv sai jienv naaiv jaaiv liuz aqv, wuov nzunc hnoi mbuo japv daaih hlang naaiv mv dungx ndaauv naaiv, yie se zoux douz yaangc bun mbuo mangc hnangv oc. Mbuo mv zuqc liouh ndongc naaiv ndaauv, japv guangc aqv. Mv deix naaiv japv guangc, japv daaih liuz mbuo sai duqv horpc liuz, hnangv wuov nzunc hnoi mbuo sai jienv jaaiv, zorqv daaih sai jienv naaiv jaaiv liuz, wuov nzunc hnoi mbuo zorqv daaih aqv, mborqv lorh mborqv nzox nyei hoqc jienv naaiv mingh. Mv dauh mienh naaiv ninh sai mv diuh hlang naaiv, sai mv diuh hlang naaiv orqc, zorqv sai jienv naaiv jaaiv, sai jienv naaiv jaaiv. Ninh gorngv hnangv naaiv, sai jienv liuz zoux ninh nyei jiex. Naaiv doh zoux mbiauh jiex yaac zeiz, zoux nangh jiex yaac zeiz, ninh maaih doz nyei ga'naaiv, ninh maaih jiex nyei. Liuz nzunc mbuo sai jienv jaaiv, liuz nzunc zorqv wuov sic jaauv daaih aqv. Mv duqv zanc mv dauh mienh naaiv, bun sic jaauv wuov, sai mv diuh hlang, sai mv diuh jiex, liuz sai jienv diuh nangh jiex naaiv. Liuz nzunc hnoi bun sic jaauv mienh, zouv caaiv sic jaauv naaic, ninh mbuo zorqv diuh, zorqv sic jaauv bun mbuo, mbuo zuqc jiez sin, mv zeiz zueiz jienv wuov dingc dingc wuov mv zeiz orqc, mbuo jiez sin. Baac ninh taux naaiv mbuo jiez sin daaih liuz, zuqc naaiv ninh zorqv sic jaauv, zorqv bun mbuo, mbuo zuqc ndoqv m'nqorngv zipv hnangv nor. Oix zuqc baaix bun ninh, zoqc zipv ninh nyei fuqv, zipv ninh nyei luqc. Ninh bun doz mbuo naaic, mbuo zipv sic jaauv naaic ninh bun doz mbuo, ninh bun cunv mbuo naaic, ninh bun doz mbuo. M'deix naaic ninh mbuo daaih mborqv lorh mborqv nzox hoqc jienv ninh mingh. Ninh cai jienv diuh jaauv naaiv hnangv naaic, ninh bun mborqv lorh mborqv nzox hoqc jienv mingh hnangv nor. Ninh bun mbuo. Diuh hlang naaic da'mienh haaix nyungc? Mv diuh hlang naaiv, ninh duqv miuc-ziouv dauh wuov, da'mienh siou daaih jienv miuc aqv. Jienv miuc nyei. Duqv mbuo bun mbiauh m'gux zengc wuov deix wuov, zengc liuz deix caux jienv diuh hlang jienv naaiv miuc aqv. Hnangv nor oc, bun mbuo duqv hiuv oc. Mbuo maiv miuc wuov deix mbuo mv zuqc nzauh oc. Maiv miuc wuov deix naaic yie mbuo hiuv nyei, yie mbuo daaih zuqc bun doz bun fih hnangv mbuo, bun wuov sic jaauv bun fih hnangv mbuo nyei. Naaic se gorngv taux duqv wuov maaih miuc nyei mienh, duqv wuov ninh mbuo miuc-ziouv wuov, ninh mbuo nyei miuc-ziouv aqv, mbuo zorqv dongh bun doz bun sic jaauv. Mbuo maaih biei dauh oc. Mangc gaax maaih dauh naaiv se, maaih gaax, maaih dauh hiou, maaih dauh mborqv jaaux, maaih dauh bun hmeiv, maaih dauh bun wuom, maaih dauh bun sic jaauv. Hnangv nor, yietc jaauv nyei mingh mborqv jienv nzox mingh hnangv nor, hoqc jienv mingh, bun jienv mingh. Liuz nzunc hnoi, nzunc naaiv zengc wuov deix hmeiv daaih, zengc deix bun liuz biei norm hmeiv daaih zengc aqv, caux jienv deix hlang, an jienv naaiv miuc gu'nyuoz, an jienv miuc gu'nyuoz hnangv nor. Maaih wuov deix mbiauh m'gux mbuo duqv jei gorngv mbuo daaih hiuv nyei aqv, duqv mbiauh gux zengc daaih buonc aqv, bun wuom, bun faqv, bun nzoih, jingc jaekc nzoih ninh mbuo. Liuz wuov nzunc hnoi, duqv wuov mbiauh m'gux zengc wuov deix hmeiv, zengc daaih caux nyungc, zengc daaih liuz mbuo zuqc aengx zouv, zuqc zaang fai zouv daaih bun mbuo zoux gong nyei gu'nyuoz deix fun-faqv naamh nyouz, gorngv wuov yiem naaic gu'nyuoz nyei mienh, tengx mbuo yiem naaic buv youc mbuo yiem naaic domh nzoih yietc zungv camv deix zoqc deix domh nzoih duqv nyanc aax. Ninh gorngv nyei jauv naaic hnangv nor, mbuo fin-kouv zoux naaic duqv dungh deix, mbuo nyei naaic tengx mienh, tengx muoz, tengx gorx, tengx youz, tengx fun-faqv naamh nyouz dungh deix bun mbuo. Tin-Hungh gorngv liouh zengc bun mbuo nyanc dungh naaic. Yie se gorngv deix ninh nyei jauv bun mbuo duqv hiuv oc. Hnangv naaiv, miuc-dorngh nyei jauv hnangv nor oc. Jienv oc. Duqv zanc wuov biei dauh, maaih dauh bun hmeiv, maaih dauh bun wuom, haaix dauh mingh ndaangc jiex? Miuc-ziouv dauh mingh ndaangc, zuqc mingh ndaangc saah? Miuc-ziouv dauh zuqc mingh ndaangc. Miuc-ziouv dauh zuqc hiuv dauh zuqc mingh ndaangc. Hnangv nor oc. Bun mbuo duqv hiuv oc. Nyiemc zien aqv, ninh gorngv taux bun mbuo, dongh deix i diuh suiz mv baac heuc mbuo hnangv nor zoux lorqc. Mbuo dorh nzuonx mingh hnangv nor zoux nyatv jienv, nyatv jienv naaiv buoz naaic weic doz nyei doz-hlaang bun mbuo. Mv haih liuz nor, se naaic zaih nyatv jienv. Gorngv haih nor, mbuo hnangv naaiv daaih hnangv ih zanc yie zoux nor oc. I diuh suiz naaic mbuo daaih hnangv naaiv zoux geh, hnangv naaiv zoux daaih nyatv jienv mbuo seix-jaang. Naaic benx doz nyei, doz-jiex nor, mienh gorngv doz-jiex nor wuov. Bun mbuo duqv hiuv oc, mienh muoz-doic. Mbuo miuc-ziouv naaic mbuo zuqc zoux naaic oc. Yie mbuox mbuo yietc zungv fun-faqv naamh nyouz ziec ding yietc zungv buv youc mbuo baengh orn ov. Haiz liuz domh nzoih zoux jienv bun mbuo, buv youc mbuo gorngv yietc lungh ndiev mv zuqc ninh fun-faqv ov. Gorngv taux bun mienh muoz-doic yietc zungv ninh fun-faqv naamh nyouz duqv hiuv liuz, gorngv hnangv mbuo mingh zipv fing oix zipv doz, hmuangv doic yaac baac camv deix zuqc mbuo yietc zungv mingh nzengc yietc biauv mienh yaac mv benx hnyungv aqv. Yietc sic jaav naaic yietc daapc hnangv an jienv wuov. Mbuo mingh wuov zueiz hmuangv doic zueiz nzoih wuov daaih yietc zungv duqv, yietc zungv duqv doz. Hnangv nor oc, yie se bun mbuo duqv hiuv gorngv deix naaiv, gorngv sic jauv nyei jauv oc. Feix suiz nyei jauv caux jienv hnangv nor. O, mienh muoz yiem go yiem fatv, domh nauz gorngv heuc yie aengx gorngv deix waac jaa jienv naaiv nqa'haav. Naaiv se jienv haic nyei nor oc, mienh muoz aac, kang ndau wuov zipv naaiv. Yiem mienh muoz mbuo mbenc jienv zoux dongh haih mingh duqv taux miuc deix mingh oc mienh muoz aac. Nor oc, gorngv deix naaiv, laengz zingh camv oc. Mienh muoz aac, mbuox mienh muoz oc, mingh norm zipv naaiv Friday janx nyei nduon hnaangx วันที่ 2 naaiv oc, jangx jienv oc, yietc biauv mienh dorh yietc kuaaiv zeih gorngx. Yietc kuaaiv zeih gorngx naaic se dongh wuov biaa norm zinh wuov oc, dorh mingh nzutv mbiauz gux hmeiv dorh nzuonx biauv daaih dapv mbuo hungh louh wuov oc. Se hnangv nor mbuox mienh muoz mbuo duqv hiuv, laengz zingh oc.